minu maaliseeria sündis niimoodi, et ma alustasin nende abstraktsete maalidega ja ma tahtsin vaadata, kuhu see välja viib. Ja siis ühel hetkel sündis see motiiv vastsündinu. Miks, ma ei tea. Aga siis ma jälgisin seda protsessi ise, et need maalid juhtisid just kui mind. Ja tänaseks ma olen mõtestanud seda nii, et see on just kui nagu mure kõikide naiste pärast, kes peavad sünnitama ja kõikide laste pärast, kes peavad sündima. Ja teisalt räägib see ka ümbersünnist, mis on tuttav igale inimesele, ka meestele. Et sündimine on alati valulik, keeruline, raske ja siis pärast seda võib tulla sealt midagi head. No kindlasti on see neljakordne sünnitamise kogemus hästi tugevalt siin kohal ja võib-olla siis ka surma hirm, kui sünd selline elusurma piiril olev sündmus inimese elus. Võib-olla see siis võiks resoneeruda mingi enda sisemise valu või võitlusega, kui elus on mingi raske aeg ja tuleb uuesti või ümber sündida. Et ma loodan, et need imikud siin väljendavad kõik seda, et nad rabelevad välja, jäävad ellu. Kunst on minu jaoks selline asi, et seda väärtust ei saa käega katsuda. Et see on nagu mingi substants, mida me loome kunstnikena ja mis annab tohutult palju, aga seda seletada just kui nagu ära ei saa. Et noh, miks inimesed käivad näitustel? Igal ühel on võib-olla mingi oma põhjus selleks. Et kes tahab mingit värvielamust saada või esteetilist elamust, kes läheb võib-olla midagi muud sealt otsima. Tartu Ülikooli maali eriala on ainus teadaolevalt kool, kus on metoodika nii paigas, kuidas antakse inimestele võimalus omandada need oskused, millega siis pärast edasi töötada. See haritus oleks võinud olla veel klassikalisem. Sest mina tunnen küll, et see annab väga hea aluse ja enesekindluse, et sa võid väljendada ükskõik kuidas ennast. Et ükski tehnika ei, või noh, see ei jää nagu tehnika taha. Ei, ma olen väga kriitiline selle suhtes. Ja ma mõtlen ikka nii, et lõhkuda ja lõpetada ja noh, laiali lammutada on kerge, aga luu alati väga raske. Ja kui see ükskord see on katkenud, see järjepidevus, et ma arvan, et ülikool ühel hetkel veel näeb, mis väärtus sellel tegelikult oli. Ma loodan muidugi, et kunstnikud selle läbi ei sure. Et kunstnikud sünnivad ikka edasi, aga Tartu Ülikool lihtsalt kaotab ühe väga suure väärtuse. Ja noh, Tartu linnale veel lisaks kõik Tartu kultuurielule on see suur põnts.